voyage. Passer tout près. Passer, regarder de loin. Et frémir sans oser continuer la route. Et refouler de peur d'un indiscret témoin. Ces derniers pleurs, tout prêts à couler goutte à goutte. De lourds nuages gris que l'éclair déchirait, cachaient tout l'horizon. Et les minutes brèves s'envolaient au suprême et douloureux regret, sans que j'eusse entrevu le pays de mes rêves. Soudain un coup de vent dont j'avais frissonné, trois du bout de l'aile un large pan de nuit. La montagne apparut, le front illuminé, d'un José rose comme une vierge ingénue. Le voile retomba presque aussitôt. Mes yeux en sondaient vainement les replis. Dans la brume, l'impur limon d'en bas semblait gagner les cieux, et de nouveau mon cœur s'emplissait d'amertume. Alors, gage éternel de l'éternel amour, l'arc-en-ciel, cet anneau que porte au doigt la terre, teint pour elle par Dieu de tous les feux du jour, mon regard troublé découvrit le mystère. Ouais, la paix qui descend du plus fort, du plus grand, sur celui qui chancelle les doutes. Ouais, l'épreuve. Ouais, la vie et la mort, mot que nul ne comprend. Ouais, l'idéal sacré dont l'âme est toujours veuve. Ouais, le soleil dardant ses rayons éclatants. Ouais, sur le passé noir, le pardon qui s'attarde. Et dans cet infini que nous nommons le temps, l'humanité qui marche à Dieu et qui la regarde.